بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Keén asó everybody? Acá gorí de fottí zon bála asó. Alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja saiyum de añára comprehension exercises. Comprehension exercises hoó de, comprehension mani óilde buzón. Exercises hoó de exercise ókkol eriya. Tóile buzíbar exercise ókkol. Tóile ere mazé aiyóre hoó de, what do the underlined words in the passage refer to? Tóile what do refer to eriya ki dahá? The underlined words, dair tani diya giyé de word ókkolot, in the passage, ebarotor mazé. Tóile añára ekkán word tú ziyán ebarot foijjí wa, héçe hodin de asé dair tani di diyóre hodin de asé word dil. E dair tani di de word íne kiyóre dahá? What do the underlined words in the passage refer to? Underlined hoó de dair tani diya giyé de, words hoó de word ókkol eriya. Tóile underlined word hoó de dair tani diya giyé de word ókkol. What do the underlined words in the passage refer to? Dair tani diya giyé de word ókkol in the passage, ebarotor mazé, refer to. What do refer to? Ki dahá? Ki buzá? Tóile ek nombor mazé di diye that. Ibá óilde 12 lombor line, añára ziyán passage ekkán foijjí wa, ebarot ekkán foijjí wa, héçe line 12 lombor line or mazé de asé dair tani diyóre that gú diye. Tóile that ibáttu ki murad? Kiyóre dahá de? Tóile ibáye dahá de, zibá 12 lombor line or mazé that asé, ibáye daháibo de a list of things. A list of things. Cisbis ókkolor uggwá list eriya sarang. Areggwá number 2 mazé aiyóre hoó de it. Zibá de asé line 19. 19 nombor line or mazé asé it diye. It ibáttu kiyóre refer gore, kiyóre dahá? Tóile ibáttu dahá de a weekly schedule, a weekly schedule. Ekkán de asé ek háftar ekkán timetable. Schedule mani ki? Timetable. Tóile 19 nombor line or mazé uggwá it diye de underline dair tani diyóre, híbattu ki dahá de? A weekly schedule. Ekkán ek háftar timetable. Yar bade zaiyóre number 3 mazé hoó de this speech. This speech gú di line number óilde 22. 22 mazé gú de asé 22 lombor line or mazé uggwá it diye. Tóile ibá, sorry, 3 nombor mazé hoó de this speech, e zaga eriya. Line number 22, 22 lombor mazé uggwá this speech hoi ekkán underline word gú diye. Tóile ibáttu kiyóre dahá hoilé, ibáttu daháibo de a good study area. Ibáttu dahá de kiyóre, refer gore de kiyóre? A good study area. Ekkán bála study goríbar zaga. 4 nombor mazé uggwá it. It diye de ibá line number 36. 36 nombor line or mazé uggwá it diye. Tóile ibáttu kiyóre dahá hoilé, ibáttu dahá de the material, subject tun eriya. 5 nombor or mazé aiyóre hoó de they, THEY, they gú diye. Tóile ibá line number 44. 44 nombor line or mazé ziyán añára passage foijjí, passage iyan or mazé 44 nombor line or mazé gú de asé they diye, underline word. Ibáttu kiyóre dahá hoilé test, test, emtihan ókkol. B mazé aiyóre hoó de complete the following sentences. Complete goró lamar sentence unore. When we plan a trip, zeéñtte añára plan gorí uggwá soforor, one of the first things, cis ókkolor bútottu foila lombor cis óiye de, we must do, añárattu hámaká hámaká gorá foribó, is to make, banaibólla. We must do, añárattu hámaká hámaká gorón sa, is to make, banaibólla. Tóile a list, imma ki diba? A list of things, uggwá cisor list, serang, to take, loi zaibólla, sofor ma nibólla ariyuwa. Tóile ammá ki diba de, eçé diya asé, iyar mazé list of things diba iyar mazé ya. Ziyán de añára uçé underline word or hotá hoiyí, ek nombor mazé faiyí yián eriya. Tóile when zeéñtte we plan a trip, añára uggwá sófor olla ki gorí, toiyari gorí. One of the first things, cíz ókkolor bútottu foóila lombor cíz óiye de, we must do, añárattu hámaká hámaká gorón sa, is to make, banaibólla, a list of things, uggwá cízor list, to take, loi zaibólla. Number 2 mazé aiyóre hoódde, we should set aside. Añárattu set aside gorón sa, zehénottú neelai di felón sa, enough time, kafí cómore. We should set aside, we should set aside. Añárattu set aside gorón sa, zehénottú neelai di felón sa, dilottú neelai di felón sa, enough time, kafí cómore, kafí thaimore, for kiyólla, entertainment, kúcilla bóli, hobbies, azzulla, and relaxation, ar aramiyotolla. Number 3, we should look around the house. Añárattu soón sa góror sairó gultú. For a good study area. Iyar mazé ki diba? A good study area. Ekkán bála study goríbar area, zaga. To study our lessons. Añára sóbok ókkolore study goríbolla. Tóile ki hoiyé de? We should look around the house. Añárattu soón sa góror sairó kule. Góror sairó kultú soón sa. For kiyólla? A good study area. Iyar mazé a good study area lekíba iyót háli zagat. Ekkán bála study goríbar zaga. To study our lessons. Añára sóbok ókkolore foríbolla, study goríbolla. In class means less work later. Tóile ammá number 4 diba de, really listening. Really listening. Sóiyi gorí fúna hoódde nan. In class hoçé. Class or mazé mastor forá duwa. Héçe class or mazé eriya. Tóile ammá really listening lekíba. Sóiyi gorí fúna hoódde yíani in class, class or mazé means faida de less work later. Baade fora ham. Tóile less work mani beci hom ham, later baade. Tóile class or mazé mastor forá diya tuñí beci cúndor gorí dil mon ek mon diyane fúinno de óile, tuáñttú fore górot zaiyóre ammattú sóbok íba zeéñtte foribá, eéñtte beci duk gorá no foribó, beci mehénot gorá no foribó. Ekkána gorí mehénot gorí loi zaibói, less work, hom ham gorí loi zaibói, tuáñttú aái zaibói. Tóile number 4 mazé ki diba? Really listening. Sóiyi gorí fúna hoódde nan in class, class or mazé means mani maana, te faida de de less work, beci hom ham, later baade. Will help us remember what the teacher says. Tóile 5 nombor mazé añárattu ki diya foribó? Taking notes. Taking notes lekíba iyar mazé. Taking notes. Note ókkolore lowa. Taking notes. Note ókkolore lowa. Mani note ókkolore lowa hoódde yíani note, mastor forá de word asé note gorí lowa. E note ókkol híinore lowaiyé will help us, añáráre modot goríbo, remember, yad rakíbolla, what the teacher says, ziín de asé mastor hoiyé. Tóile añára zodi note ókkolore loidde óile añáráre de asé yad rakíbolla ki goríbo, modot goríbo. Hondinore yad rakíbolla, ziín de asé hon hoiyé, mastore hoiyé. Tóile number 6 or mazé aiyóre hoódde, when we get home from class, zeéñtte añára górot aiyí class ottú, we should, we should dóri añára number 6 or mazé ki diya foribó? Go over. We should go over. Añárattu beci soón sa our notes, añárar note ókkolore. Mazé go over diba. Will help us double our reading and speed and improve our comprehension. Tóile 7 nombor mazé diba de scanning. Scanning goráwa, diyan diyóre saá hoódde yían eriya. 7 nombor mazé ki diba? Scanning diba. Scanning, diyan di saá hoódde yíani will help us, añáráre modot goríbo, double our reading speed, baráibolla añárár forár speed ore, añára beci gorí fori faijjum, toratori fori faijjum, e speed yían baráibo. And baade improve our comprehension, ar cúndor gorí faijjum añárár buzáre, comprehension ore. Tóile 7 nombor mazé ki diba de? Scanning. Scanning will help us. Scan gorá hoódde yíani, diyan di saá hoódde yíani añáráre modot goríbo, double goríbolla añárár forár speed ore, ar cúndor goríbolla añárár comprehension ore. 8 nombor, by previewing, by previewing a passage. Ekkán passage ore de asé kéyal di sa hoódde yián, we get a general idea. Añára fai ekkán de asé am idea, lage de endilla ekkán de asé idea of the content. Razi ónor content lekíbar mazé. We should develop. Añárattú develop gorón sa, cúndor gorón sa. Kiyóre? Good attitude. E mazé A di asé, e mazé good attitude lekíba. Tóile a good attitude. Ekkán bála habit ore, ekkán bála adot ore. Attitude mane ki? Hássari adot. Hássari adot ore about test, emtihan ókkolor babute. Tóile ki hoóde? We should develop. Añárattú develop gorón sa, torokki gorón sa. Develop mane ki gorón? Torokki gorón eriya, kamiyab gorón. Tóile we should develop. Añárattú cúndor gorón sa, develop gorón sa, a good attitude. Iyar mazé good attitude lekíle óibo, A lekká asé háli zagar mazé. Ekkán de asé bála habit ore, hássare, about test, emtihan ókkolor babute. Tests help us. Emtihan ókkole modot goré añáráre, make our new knowledge, banaibólla añárár notun elómore, notun knowledge ore permanent. Permanent lekíbar mazé doromoro gorí, strongly gorí, mozbut gorí ore. Tóile tests help us, emtihan ókkole modot goré añáráre, make our new knowledge, banaibólla añárár notun knowledge ore, notun elómore permanent. Ki banaibólla? Mozbut banaibólla. Tóile 10 nombor mazé ki diba? Permanent diba. Acá gorí de ador bái ókkol buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.